Vannoi leiset chung hi kamu e ti jong leu hen, abonchang keiya chu khatvei mu a kimu thei lou ahi. Pathen tilouvin aning akah a hi khatvei mu a kimu thei lou ahi, amu thei lou ahi. Ahile tuni kho in vannoi leiset pumpi hi mitna mu thei dingin ga kigel in lang hile chun, mi aning akah, ahilouva le thil umdan, chedan ho mu thei ding kigel le chun, achonpha hung tam intin, achonse hung tam intin, mihemte umchan ding dan hi iga ngaito a le hin, pohnat aumin, alamdang ding dan, gelphah lou tampi thil kimu ding. Ahile hiche chu Pathen in, thil jouse bol thei a eisem paopa Pathen in, anitin aphat seh a ijakai, itoh itham nau a eimu jing u ahin. Ase ibol nau, apha ibol nau eimu jing u ahin. Hiche chunga hin ama alung alhai mong nadem, ti hi lunggel a ngaito ding akinom in ahi. Tuni kho in vannoi leiset hi mitna mu thei le mihem ho jouse aning anop a hin, hinkho hi iman diu akitahsan in, hiche chungchang tuni khon houlimna nabol u hitin. Tahsa lam leiset mite chondan sei masa u hitin. Hiche tahsa lam leiset mihemte hi Pathen in ahin sem a kona chu kihung khanglen, kihung khanglen a, aphat dungjui a anitin akumtin alhatin a hi, akhang dungjui a mihem jong tamcheh, tamcheh, population jong hitia chu pung cheh cheh jing ahi. Mihemte aning anop ma achonset diu dan hi o, iga gel a le, adonham khat mun khat a chu kinahna kibouna jong um ding. Ahilouva le hitia chu lam chom chom a Pathen thu ngailouna ham, ahilouva le mi toh kinahna, guhchatna, sumselna, neipap kilosetna, lungthim se gelna, eima chang ding bou phatchom kigelna, mi tampi um ding ahi. Vana kona asemsa mihemte Pathen hiti chu eimu jiu ahi. Konkhat chu Pathen hetah, ahilouva le hitia chu tahsa le lhagao a lungmonpi umtah mi jong hikit thei ahi nai. Hiche ho chu Pa Pathen lunglhaina ahi. Ahile chonsetna kivul a mi tampi chu sumselna le iti tah le nehguh chahguh kala dem, mi ding sanga eima ding kakigel in eima phatchomna ding kaboldoh dem, tia hi leiset mihemte lam chom chom a um ahi. Konkhat chu lekha them tah jong um intin, konkhat chu lekha them mo tah um intin, ahilouva le school kaina dunga jong notes bol bol jing mi jong um intin, ahilouva le oja sei ngailou, ahilouva le oja sei ngai a, oja thu noiya um a, hitia chu mi pachat chang jong mi tampi um kit ding ahi. Football peh them tampi um intin, apeh them lou um kit ding ahi. Ahilouva le football pehna sunga jong lungthim se gel a referee pa in side feeling nei a mi tampi jong um da lou ding ahi. Ahilouva le hiche ave ho field sunga, stadium sunga ave ho jong akidal akinai um intin, field sunga jong Christian cha hina hedoh louva, hitia chu lunggel ngaito lunghanna chu bunglha jinga kinah akibouna jong um ding ahi. Cricket khepoi, badminton khepoi, tennis khepoi, game minthang jat chom chom a thepna neiya mi tampi jong um ding ahi. Service hol a, anehguh a, hitia chu sum le pai hol a mi tampi jong um ding. Nehguh chahguh a, milim milel ho toh, hitia chu kihou a, kihethem a, service choh a, service bol jong mi tampi um ding. Exam hall a jong side feeling, oja le student ho kah a mi tampi um ding. Ahilouva school a mi tampi akikaidoh jong um ding. Athi amang mi tampi um ding. Ahilouva le thi kon laicha a mi tampi jong um ding. Hospital muna genthei tah tia chu sum le pai hahsa pumma kijan jong mi tampi um ding. Ahilouva sum le pai selsan a dangka tampi nei jongle hospital muna damdoh jou talou mi tampi um kit ding ahi. Insunga kinahna, kibouna, jat chom chom, hitia chu mi tampi jong um ding ahi. Neh le don jong akibang pon, neh twilou jeh a ajipa lunghang hang jing mi tampi um ding ahi. Insunga jong hitia chu kitona lungkhat, thakhat hikhom thei talou. Mou le tehpi kikah a kitomona, ahilouva jicha kikah a kitomona jat chom chom hitia hi um ding ahi. Vannoi dinmun chu hiche chu ahi bouve. Anitin a ikimanchah dan ase le apha hi kihal jen jun, kihal jen jun jing ahi bouve. Gel a ngaito ding, mit a mu thei ding hilang le chana ngam, Pathen suhmilna ngam hilou ahi. Ahilouva le tuni kho a gari accident, ahilouva thi mi tampi um ding ahi. Hitia chu o, lam chom chom a mihem gentheina kidim e. Mihem chonsetna um e. Ahile houbung sung jenga vetna le hin, houbung khat, society sung khat na jong nehguh chahguh a mi tampi um ding ahi. Houbung a, church sunga lamkai mopohna, lamkai hina, sum le pai nehguh a, houbung sum nehguh a, houbung hopsom maicham nehguh a mi tampi um ding ahi. Pastor mi tampi jong alhalo sehseh buipi a, akelngoi ho don talou mi tampi um ding ahi. Missionary ho jong sum mu ding bou gelkhoh a, Pathen thuseina dinga kisalal mi tampi um ding ahi. Evangelist ho mi tampi maipha puma hitia chu Pathen thusei a sum hol a vah lele mi tampi um ding. Degree jong imacha neilou, kivolunteer ama le ama hitia chu Pathen thu hetah dan dan a Bible chang khat chang ni sim a Pathen thusei a vah lele mi tampi jong kium da lou e. Ahilouva houbung sunga jong hitia chu kibuina, kibungkhenna um ding ahi. Agenda kisei ho kijui lou. Agenda kisei ho lunggel hung potdoh ho kibang talou. Kinahna kibouna. Christmas jong ahina banga kimang thei talou. Houbung program ahina banga kimang thei talou. Seminar program ahina banga kimang thei talou. Chate camp, nute camp, pate camp ki cancel jing. Houbung sung abui a kona. Hitia chu mi tampi lam chom chom a um ding ahi. Ahilouva konkhat chu houbung akhan a khantou jing, kilungtoh tah ahi jing. Pathen ahet dan dan u, akum tin lha tin a, houbung society sunga property jat chom chom lamdoh jing, lamdoh jing. Hitia chu mi tampi jong um kit ding ahi. Houbung sunga lamkai hina a kitahna neilou, houin jong kai khalou, houin jong kai nomlou, Bible jong sim nomlou, la sa nomlou, kikhom nomlou, alamkai hina helou, amopohna helou, amin maimai a sum le pai sehseh buipi a. Hitia chu mi tampi um ding ahi. Lamkai mi ni le mi thum kikah a jong kitomona um kit thei. Lunggel kibah lou jeh a. Amanu hiche sen ken hiche kasei e. Hitia chu kinahna kibouna um a. Member japi mipi ho ahina banga kaithou joulou mi tampi um kit ahi. Houbung sunga. Hiche chu ibouve lam chom chom a kimanchah dan. Lasa them mi tampi um intin, asa them lou um ding ahi. Phat jouse a houin kai kai jong mi tampi um ding. Ahivang alungthim a Jesu cheng mong mong lou mi tampi um kit ding ahi. Jo chan a houin kai a, a-on lou le, thu chom hintin, a-on chan a kihom tho tah a houin kai a. Ahivang ama chu attendance a ahoimo, ahivang a alungthim a Jesu Christa nasatah a tahsan jo mi ana um kit thei. Lamkai hi mana pengthah teitei ding hilou ahi. Lamkai ahivanga pengthah lou, lamkai hilou, amin maimai a dokhang a tou minu khat ama joh hoitah a ana pengthah jo ana um thei ahi. Hitabang khang chu ahi bouvin ahi. Ahilouva le, vannoi leiset a nungah gollhang chungchang a gasei kit dinga, hiche nungah gollhang ho hi ivetna le tulai a kidei a kingai mi tampi um in ahi. Ivetna ingaito a le, aguh a kidei a, aguh a kijam a, aguh a chonset nupa hinkho mang mi tampi um ding ahi. Alungthim, ilungthim ichondan kimu thei hen lang hile na. Pasal tampi in jong numei thum le li chang kop jing, numei tampi in jong pasal thum le li chang kop jing. Adongmapa koma nang bou kadei ahi, adongmanu koma nang bou kadei ahi ati chu. Adongmanun adongmapa lungthim amu lou jeh in, aman jong atahsan ahi. Ama vang achepa chun dongma thum le li chang ana nei in ahi. Adongmanun jong nang bou kadei atin apasal pan atahsan e. Ama vang hiche numeinu chun thum le li chang ana nei e. Sum le pai dei pasal bou ana buipi e. Hiche chu hi mitna mu thei lou thil ho. Hiche jeh a hi mitna mu thei le vannoi hi o kiti ahi na. Nungah gollhang kikah a kitomona. Ahilouva le, khatvei kimuto jing sah a kidei u mi tampi um, khatvei kimuto jing sah a kicheng u mi tampi um, arrange marriage jong tampi um, marriage bol lou mi tampi um. Ahilouva numei ahao um, pasal hao jong um. Insunga galut tenga le mi insung sukeh mi tampi jong um. Insung sempha mi tampi um. Nungah gollhang hi ka ahina a, akidei lai Pathen thu a kimangcha, Pathen bonpuma kidei kingai kilungset jong mi tampi aum e. Akicheng mi tampi aum e. Hiche ho lah a chu akicheng lou, akidei, kimo khenkhen jing, kimo ngaingai jing, sot lou, baipai jing mi tampi aum e. Nungah gollhang kikah a chonset aguh a bolbol jing, abortion aguh a bolbol jing, nu le pa thu ngai lou, alekha sim buipi lou, mi tampi aum in ahi. Nungah gollhang kikah a jong. Nupa kikah a gave kit uten. Nupa kikah a jong insunga kitona momo um talou, kitahsan tona um talou. Ajipa ging momo jing, ajinu ging momo jing. Jan a imut hun, jan choldo hun nom talou. Ajipa in ajinu akoi got jongle koi ngamsan hilou, ajinu lunghang jeng. Hitobang ho chu ipi jeh ham, kitahsanna umlou, ipi ham. Hiche a chu akingailutna, kilungsetna, kitahsanna umlou ahi. Amani kichen chu amin maimai hibouvin ahi. Cha le nao sem ji helou mi tampi umin. Cha le nao vah ji helou mi tampi umin ahi. Mipa tampi in sum le pai hol ding, ama in hol louva ajinu hol sahsah jeng. Neh le chah hol ding, aman hol louva ajinu hol sahsah jeng mi tampi ume. Ajinu chunga khot lhalha jeng. Ajinu vovo jeng. Hitia chu neh ding tui, ipi ham, atui tui aumlou tengle kiphin kit jeng. Bu le me atui lou le kiphin kit jeng. Mi tampi ume ahi. Ju le sa khamna thei bola mi tampi aumin ahi. Minu tampi jong, ajipa jolsai a, ahilouva le aman dongma dang neiya, aguh a kiche mi tampi jong aumin. Ajipa jana neilou, lungset lou, ajipa hitia chu thetbol ding mi tampi umin. Ajipa ngaichat suhbilhit pi joulou mi tampi aumin ahi. Ahilouva le insunga jong amani kikah kitomona jingkah nilhah a, ahinla ma kihoulou, ahinla ma kivailhah lou, ahinla ma kivailhun lou, he o he nao kiti jong umtalou. Nadu le naneh lang, nada le hai in ti kamcheng bou apot tan ahi. Ahilouva le, amavang, hitia aum jing laiyin mi tampi, kingailu tah, kilungset tah, Pathen he a, sompuma kingailu mi tampi aumin hiho jong pachat ume. He o, boipupa, boipunu, hitia hi, hiti ti khat ti um intin, hiti tin sei hitin, hiti tin bol hitin tia plan hoitah insung plan gontup sel uma. Achate school kaina ding vettup peh, achate aphat dungjuiya lekha simsa mi tampi aumin, neh ding, chah ding, phatecha kisema, neh khoma, don khoma, lup phatna phatecha luma, tho phatna phatecha thona. Good morning, good evening, damsel sel a hitia chu kiseito mi tampi kingailu tah uma. Ajipan achedoh ding khu ajinu khatvei ngailutna kiss aga bol a, ajinu in jong ama kiss ga bol a kingailu tah, kivailhah jong mi tampi umin ahi. Genthei ni, hahsat ni jong thohkhom hite tia kigel lha mi tampi jong aumin ahi. Nupa kikah a jong amavang kitahsan tona umlou mi tampi umin, sum le pai lama jong ajipan ajinu tahsan lou, alo khamkham koisah nomlou. Ahilouva le minu tampi chu o, ama chu incheng hiding, insung background hoiya kona ajipa insunga agalut. Hiche nia kona chu ahaona kiletsah pipi jing mi tampi ume ahi. Atehpi le atehpu toh kitoh mong mong lou. Ajite toh kitoh mong mong lou. Ajipa le achapa, achanu sese ngai ngai jing, ngailu jing. Anungsang bou ngailu jing. Alhunna insung anaote, ajipa insung mite ngailu thei mong mong lou. Akama bou kangailui ti mi tampi ume ahi. Nupi ahivanga insung natoh ji jing tholou, houin kailou, achate lamkai lou mi tampi ume ahi. Mipa ahivang insung maicham lamkai lou, ajinu lungmonpi a umlou, guh a dongma nei nei jing mi tampi umda lou hina. Ahile, abana business chungchang in gasei kit ute. Vannoi leiset a hin business jat chom chom aumin ahi. Mihao tampi umin ahi. A secret business tampi bol mi tampi aumin ahi. Hivangin amaho chun hiche khat chu tin aseidoh ngam pouve, mit in vang mu thei hen lang le, aguh a sum le pai aneh guh nau, achah guh hol nau, in nom tahtah kisah nau ahin black business tampi jong ajao mi tampi akium tan ahi. Lampi twi kah police hon amatna a, alou le ai poh ho mi tampin amatpi jong mi tampi aumin, ahilouva lam chom chom a sum le pai hol jeh a gotna changa mi tampi thina chan gei lhung jong mi tampi aum tan ahi. Business, houbung sung society sunga nengamcha mi tampi aumin ahi. Acha johdoh ngam, ajinu johdoh ngam, ama le ama tahsa kiphala kijohdoh ngam numei mi tampi jong aumin. Black business jat chom chom bol a hinga mi tampi jong aum tan ahi. Ahilouva le abana Pathen ahouna a kitah lou, Pathen tahsanna lhahdaina, ahilouva hi a Pathen houna hui amu on le thingphung banga on le le jing. Khat sei, khat sei, khat in asei le khat jui, khat in asei le jui. Hitia chu kichihna umlouva hinkho mang mi tampi aumin ahi. Pathen ahouna a jong, Christian hina a jong, a Christian hina pudoh joulou. Gucha kit, houin kai kai jing, houbung sung a guh a nene jing mi tampi akium da pon ahi. Amina Pathen thu sei sei jing, Pathen la sa sa jing, alungthim sunga ngailutna umlou, Pathen houna jong kidah umtah mi tampi hi akium lo jin ahi. Ihinkho mandan a kidah umtah in akilangin ahi. Hiche jeh a hi Bible, Proverb bung 15, chang 3 in, Pakai in muntin hi amit teni amu soh keijin, thilse le thilpha kibol jong amelchih ji e, ati chu la na. Rom lang chu vetna le hin ipi asei em? Chuche Pathen a kona chonphatna chu Jesu Christa tahsan vanga, atahsan te jouse henga kilang ahi. Koima imacha, ahilouva imachom aumpoi. Ajeh chu mi jouse chonse ahitai, Pathen loupina chu chang lel ahiuve, ati chu la na. Chuteng tah jongle, First John bung 1, chang 8, chang 9 lang chu ivet na le hoitah in kimun ahi. Eihon chonsetna kanei poi iti uva ahile, eima le eima kilhem lhah ihiuve, chule thutah chu ilungsunga umlou ahi. Eihon chonsetna iphon vang ule ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le chonphat louna jouse siltheng dinga tahsan umtah chule chonpha tah ahi, ati chu. Mihem jouse hi koima achamkim lou ahi. Mihem jouse achonse kihi nai. Hiche ichonsetna iphon uva le Pathen eingaidam diu ahi nai. Amavang tuni kho a isei nom chu, vannoi leiset hi mitna mu thei hihen lang, kive thei hen lang le, mihem aning anop ma achon ding dan hi o, kidang ding ahi. Vet ngam hilou ding ahi na. Itahsan penpen ho jong aguh a thilbol kimu ding ta chu la. Tahsan lal banga, ahilouva itahsanna banga umdoh lou mi tampi um ding ahi. Ahilouva gel phah lou pehpeh, ningset um pen a igel ho jong, aguh a ithilbol imudoh phat le o, igel sanga hoijo phajo ana um ding ta chu la. Na. Hiche ho chu igel a le, nang le kei vang imu thei poi, Pakai in muntin hi amit teni vang amu soh kei ti iseidoh nom in ahi. Henge chonsetna mihem jousen kinei ahi, iti man uva inop nop a bol ding hilou ahi. Bible in chonsetna ho jouse iphon uva le Pathen in eingaidam diu. Chonsetna mi jousen abol thei iti man a, inop nop a bol dingin eidei pouve, amavang hiche chonsetna chu kimaitopi dan thei ma aphalam a ipuidoh diu pa joh hi Pathen thun eihil u ahi. Tuni kho in angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.